Bueno amigos, hoy me trajeron este Brown marca Torrein, cual me dice el cliente que hace un ruido extraño. Y nos vamos a prender, presionamos el botón, se escucha un zumbido aquí. Bueno, si quieres saber qué es lo que tiene, ojalá te quieras saber el video, me das tu like y compartas. Bueno amigos, para los que no saben abrir un Brown de estos Torrein, hay veces que, bueno, por aquí se abre, ¿sí? Para empezar, ¿qué tenemos que hacer primero? Este es como una rosca, tenemos que girar hacia acá, pero hay veces que está demasiado dura esta pieza, que tenemos que perforar algo aquí y pegarle, dado caso que pues no podamos ver, es simplemente darle vuelta y sale facilito, ¿sí? Ya se aprieta igual hacia allá, pero aquí estaba demasiado pegada esta pieza que no se puede quitar, se calentó mucho, lo calenté demasiado, ya tenía una perforación aquí y de ahí me agarré y sí, pues logré abrirla. Miren todo el sarro que tiene. Bueno, la verdad esto es lo más difícil, abrirla amigos, porque sinceramente para reparar esta falla tenemos que abrirla toda y pues no sabemos cómo empezar. Y la verdad lo primero es esto, quitamos esta tuerca aquí así, después aquí miren, llevan unos botoncitos por los dos lados, ¿sí? Bueno, ya le quité los de aquí, le saqué el tornillo, ya quedó. Bueno, ahora lo que sigue es quitar los otros tornillos, que serían estos. Ven, 1, 2, 3, 4. Para eso era que teníamos que quitar esa tapaderita. Sin quitar esa tapaderita no íbamos a poder pues abrirlo. Bueno, aquí pues le voy a quitar los tornillitos. Recuerden, cada tornillito colóquenlos en algún lugar que no se les pierda. Bueno, los tornillos que les quité son más largos que los que tienen aquí. Bueno, amigos, si te gusta el video, ojalá y te suscribas, compartas y me des tu like. Recuerda compartir. La verdad, quitar esta tapaderita me fue algo difícil. Simplemente nomás es darle vuelta, pero cuando se pega, la verdad. Ahí voy a ver cómo le caliento la pieza y lo moldeo para que no se vea tan feo. Pero eso ya sería lo último que hiciera para, sí, ya que quede la reparación, si Dios quiere que quede. Bueno, ahí quitamos los tornillos. Vamos a ahora sí, pues vamos aquí ahora podemos separar esta pieza de aquí con cuidado, hay que separarla, no va a ser que salga volando algo. Bueno, aquí está esta pieza y aquí va esto nomás así, este perno. Bueno, como ya tenemos esto aquí así desarmado, vamos a calar el puro Brown sin la pieza esa, sin esta pieza, a ver si sigue haciendo el mismo ruido, ¿sí? Bueno, vamos a conectarla de nuevo. Si sigue haciendo el mismo ruido, entonces vamos a tener problema aquí y no acá. A ver, vamos a prenderla. Bueno amigos, como logran ver, entonces aquí ya no tenemos nada que moverle. ¿Por qué? Porque suena magnífico, suena muy bien. Entonces pues vamos a ver qué es lo que tiene esto. Entonces aquí debe ser el ruido. Bueno, vamos a indagar qué es lo que tiene. Bueno, aquí vamos a agarrar el aspa con un trapo aquí así, y en la parte de abajo vamos a introducir un desarmador plano y la vamos a girar hacia acá para que salga lo del medio, que se afloje. Bueno, ya aflojó, miren, ya salió la hélice. Vamos a ponerla por acá.
Acá ya jalé el taponcito. Bueno, aquí por dentro yo veo que lleva un valero. Es un valero. A ver, vamos a ver si se ve bien. Bueno, no se logra apreciar muy bien, pero ahí hay un valero y un candadito. A ver. Bueno, aquí este candado ya se achicharró. Bueno, vamos a tener que quitar el candadito que viene adentro ahí para poder sacar esta pieza. Miren, aquí tiene mucho juego. Bueno, aquí como que tiene una pieza como de tuerca. Vamos a ver si tenemos. Bueno, aquí tenemos unas pinzas. Vamos a ver si se le puede dar vuelta. Sí, se le puede dar vuelta. Bueno, aquí se ve esto. Bueno, me imagino que aquí debe llevar algún tipo de valero. Vamos a ver, a ver si se siente algún tipo de valero. Sí, miren aquí como que se ve despostillado. Aquí están aquí se ven las postas. Sí, aquí se despostilló el valero, amigos. Se deshizo el valero. Entonces esta pieza que está acá es parte del valero, el metal. Bueno, primero pues voy a sacar esta pieza que está aquí adentro. Vamos a ver cómo la saco, el candado. Bueno, ahí adentro había este seguro, amigos. Miren, no tenía algo para quitar esta pieza. Lo hice con estas tijeras. Que es lo que hice, lo hice así y lo apreté y lo saqué. Sí, batallé poquito, pero pues me lo ingenié. Bueno, ahí está el candadito ya. Para sacar el perno, de aquí le sacamos el seguro, va, lo volteamos y ponemos algo así para meterlo aquí así y empujar hacia abajo y ya sale la flecha esta. Cuando le empujamos hacia abajo, les dije para no golpear nada de esto, dañar, le pegamos aquí así y le pegamos y ya salió hacia abajo. Ahí quedó otro valero adentro del lado contrario. Aquí lleva uno la parte de abajo y arriba lleva otro. Bueno, para sacar el valero que está aquí abajo, voy a meter una flecha de estas, una extensión de dados, la otra aquí así, y pues vamos a darle golpecitos. Está muy cochino adentro, mira, todo el cochinero que salió y aquí. Este es mucho cochinero. De hecho no se ve ni para el otro lado nada del cochinero que tiene. Yo digo que sí se veía, pero ya no. A ver si se logra ver. Ahí. Vamos a seguir pegándole igual. Bueno, ya de pegarle mucho, ya salió la parte del valero. Aquí está el valero. Lo demás se deshizo. Y lo bueno que esta flecha, esta extensión de RH, está a la medida y empuja fácilmente al valerito. Nomás hay que ver qué medida es del valero porque no viene.
vamos a limpiar bien el área esta área, y en la parte de acá está la otra parte del valero. Aquí esta pieza está aquí adentro pegada, o sea, se desgranó también, porque aquí está el centro. Este es el centro. Tienen que ir llevando este centro así, el puro centro. Midan, ya miden, llevamos esto por fuera. Vamos a ver qué va a pasar. Vamos a quitar el de aquí. Bueno, aquí adentro se había quedado la otra parte del valero. Sí, nomás le estaba haciendo así palancas. De hecho, sí lo calenté, le eché aceite y lo estuve haciendo así. Y sí, la verdad sí batallé. Esto el valero va aquí adentro. Aquí adentro lleva el retén, ese donde pasa el eje, donde pasa este eje. O sea, tenemos que ver qué onda con ese retén, porque este retén es para que no pase agua hacia arriba. La otra parte del valero se quedó aquí. En cuenta, este va aquí así y las postas van en el medio. Bueno, amigos, ya fui con el torno, ya me alisó aquí la parte esta, me la dejó bien porque estaba un poco desgastada de tanto rodar. Y aquí ya me puso un retén nuevo, ahí sí se logra ver. La parte de acá no le quitó la parte del retén de aquí, solamente por la parte de atrás ahí le puso el retén. Aquí colocó un valero 607, igual que es el que se va a poner por la parte de atrás, 607. Ya aquí ya no queda flojo, aquí ya no hay mucho movimiento. Bueno, entonces vamos a ir armando esta batidora. Bueno, aquí colocaremos lo del valero, el retén. Vamos a colocarlo por aquí así. Vamos a introducirlo, que entre bien. Vamos a tratar que no quede, no darle tan recio para que no se quiebre la pieza. Bueno, ahora para introducir este valerito, pues vamos a aceitar aquí adentro donde va a ir el valero. Vamos a introducirlo por aquí hasta donde quepa, donde baje. Vamos a introducir una guasita aquí. ¿Para qué? Para darle golpecitos hacia abajo con algo. Bueno, vamos a buscar algo aquí así alzadito, para que sea, cuando le estemos dando golpes por arriba, esta parte nomás pegue aquí así. Bueno, ahora ya con un dadito que tengo yo aquí lo voy a pegar. Vamos a ir viendo qué tan adentro tiene que quedar. Ahí adentro se ve una ranura donde va me salió volando la ranura donde va el candado. Aquí sí se alcanza a ver lo de la ranura, apenitas. Vamos a dar unos golpecitos más, pero leves, o sea, no les dé muy fuerte. Bueno, aquí ya se siente, bueno, ya se ve que tiene lo de la ranura. Bueno, vamos a utilizar mis tijeras que utilicé. Yo les hice las sacaditas esas, ¿se acuerdan? Para engancharlo aquí. Bueno, ahí ya quedó. Bueno, a ver, vamos a colocar el aspa. Esta aspa hélice
Bueno, entonces pues vamos a sostener con algo aquí el aspa hélice y pues vamos a darle vuelta a esta pieza para apretarla. Bueno, ahí ya se siente que está durita. Bueno, ya falta nomás ponerlo allá en el brown. Bueno, aquí pues tenemos esta pieza, pues que va aquí así. Y esta. Tiene que embonar esta rayita con esta y aparte darle la forma de aquí. Da cuenta, está esto así, vamos a ponerlo así derecho. Y este tiene la forma así, lo vamos a poner aquí así derechito. Aquí ya embonó. Bueno, vamos a introducir los tornillos de aquí. Bueno, aquí ya introducimos los tornillos, pues vamos a, ahora sí, vamos a apretar. Ahorita vamos a calentar aquí para que quede doblado hacia adentro, ya que está muy duro para abrir. Ahora pues vamos a colocar los dos tornillos que llevan aquí, uno aquí y otro acá. Bueno amigos, aquí ya lo armé, vamos a prenderlo. Bueno amigos, es la primera vez que desarmo uno para mandarlo al torno. Como han visto, no tengo video sobre esto. Es la primera vez que arreglo uno. Y sí, se me complicó armar esta pieza. Y pues ojalá entiendan por eso que me tardé un poco. Pero vieron que sí logré hacerlo. Quedó muy bien. Primero me cercioré que funcionara el motor como vieron. Ya después pues me envasé a desarmar todo esto. Y sí, el valero, el retén de aquí estaba todo floreado, no servía. Y por lo bueno que ya quedó amigos. Ojalá y les haya servido de ayuda. Bueno, el torno me cobró más barato porque yo le llevé el eje nada más. Ellos ya no me cobraron la mano de obra de revestir donde va el retén para que gire bien y ponerme el retén en la pieza. Bueno amigos, saludos y bendiciones, espero que se encuentren bien.